Shalom, selamat baku dapa lagi torang di program Baku Kasih Kuat Iman. Ini hari torang mau belajar lagi dari bacaan Alkitab, Efesus pasal 2 ayat 11 sampai 22. Mari sebelum torang baca Alkitab, mari torang berdoa, meminta tuntunan kuasa Roh Kudus. Mari berdoa. Terpujilah namamu ya Tuhan Allah, sebab hari ini torang boleh ada bersama-sama dalam acara program Baku Kasih Kuat Iman. Tuhan menolong dan bersama dengan torang semua. Karena torang rindu juga untuk belajar dari firman-Mu dalam tuntunan kuasa Roh Kudus. Mampukan kami Tuhan, kasih akan hikmat patorang, supaya torang betul-betul paham dan mengerti apa Tuhan mau lewat bacaan Alkitab di hari ini. Terima kasih Tuhan Yesus. Inilah doa kami, dalam nama Tuhan Yesus torang berdoa. Amin. Bapak Ibu saudara-saudara para pendengar dan pengikut acara Baku Kasih Kuat Iman yang Tuhan Yesus sayangi. Mari torang baca bacaan Alkitab dalam Efesus pasal 2 ayat 11 sampai 22. DP bunyi begini. Yesus Kristus kasih baku bae tu orang Yahudi dengan orang yang bukan Yahudi. Saudara-saudara, cong ngoni ingat tu ngoni pe hidup dulu. Dari jong ngoni lahir, ngoni itu orang-orang bukan Yahudi. Kong itu orang Yahudi ja bilang, kalau ngoni itu orang-orang yang nyanda da sunat. Dorang anggap ngoni bukan Tuhan Allah pe orang-orang. Terus, dorang ja bilang, kalau dorang itu orang-orang yang da sunat. So itu dorang itu tu Tuhan Allah pe orang-orang. Padahal tu sunat cuma manusia aja baking di badan. Waktu itu ngoni belum percaya Pak Kristus. Ngoni itu sama dengan orang luar, bukan orang Yahudi, tu Israel pe keturunan. Jadi ngoni nyandak mau dapat tu Tuhan Allah pe janji-janji yang dia mau kasih patu orang-orang Israel. Ngoni dah hidup di dunia ini nyandak ada hubungan dengan Tuhan Allah. Jadi nyandak ada ngoni boleh berharap akan perdapa itu hidup kekal. Mar sekarang ngoni so percaya Pak Kristus Yesus. Ngoni so nyanda sama dengan dulu waktu ngoni masih hidup jauh dari Tuhan Allah. Sekarang ngoni so jadi dekat dengan dia lantaran Kristus Yesus mati kong dia pedara tak curah. Soalnya Yesus itu yang baking torang semua boleh hidup baku-baku baik. Dia baking torang tu orang-orang Yahudi dan orang-orang bukan Yahudi yang nda baku musuh jadi baku baik. Kong jadi satu. Itu sama dengan dia baking ancor itu dinding beton yang nda sebaku pisah patorang. Yesus mati di kayu salib. So itu tu aturan-aturan di kitab Taurat nyandak berlaku formo dapat selamat. Dan Yesus baking begitu, tu orang-orang Yahudi dan tu orang-orang bukan Yahudi boleh jadi satu. Dorang yang dari dua kelompok itu boleh jadi manusia yang baru. Lantaran dorang so percaya Pak Kristus. Kong dia baking dorang itu boleh hidup baku-baku baik. Jadi lantaran Yesus dah mati di kayu salib, dia baking tu orang Yahudi dan tu orang bukan Yahudi itu hubungan dengan Tuhan Allah jadi bagus. Dan dia baking tu dua kelompok itu jadi satu kong baku baik. Dia datang ke dunia ini kasih tahu pada dua kelompok itu kalau dorang boleh baku baik dengan Tuhan Allah. Dia kasih tahu itu pak orang-orang bukan Yahudi itu dulu jauh dari Tuhan Allah.
Dan dia kasih tahu lepa orang-orang Yahudi itu dari dulu so dekat dengan Tuhan Allah. Jadi lantaran Yesus baking begitu, torang tu orang Yahudi dan orang yang bukan Yahudi so tak buka jalan for mau badekat pa Tuhan Allah. Itu torang pe Bapa. Kong dia pe roh yang satu itu yang tolong pa torang for badekat pa dia. Jadi ngoni itu saudara-saudara yang bukan Yahudi, ngoni baking le orang asing atau orang luar, mar ngoni sekarang so jadi Tuhan Allah pe orang-orang, sama-sama dengan torang itu orang-orang Yahudi, dan ngoni so masuk Tuhan Allah pe keluarga. Saudara-saudara, biasanya kalau orang seba diri satu rumah, dia mesti taruh lebih dulu tu batu yang paling penting dengan fondasi. Baru habis itu susung tu batu for baking rumah. No begitu le deng torang yang percaya pa Kristus Yesus. Kristus Yesus itu sama dengan batu yang paling penting dari torang pe percaya. Tu nabi-nabi deng Yesus pe rasul-rasul, dorang itu boleh mose sama deng itu fondasi yang ada di atas tu batu yang paling penting. Kong torang yang percaya pa Kristus boleh mose sama dengan tu rumah yang dah seba diri di atas tu fondasi dengan tu batu yang paling penting itu. Torang yang so percaya pa Yesus boleh mose sama dengan tu bahan-bahan bangunan yang dah susung di atas fondasi yang kuat for baking rumah. Torang yang so percaya pa Tuhan, torang itu so jadi satu, kon torang itu boleh mose sama dengan satu rumah yang dase khusus for Tuhan mau tinggal akang. Kong sekarang ngoni tu orang-orang bukan Yahudi yang so percaya pa Kristus Yesus, ngoni dengan semua orang Yahudi yang so percaya ini so jadi sama dengan satu rumah yang tu Roh Kudus dase badiri for jadi Tuhan Allah pe tempat tinggal. Nah itu DP bunyi firman dalam Efesus pasal 2 tadi. Nah Bapak Ibu, saudara-saudara, para pendengar dan pengikut acara Baku Kasih Kuat Iman yang Tuhan Yesus sayangi. Torang saat ini boleh ada di tanah Totabuan ini, boleh jadi satu dengan orang-orang yang ada di 4 kabupaten dengan 1 kota ini. Melalui gereja Masehi Injili di Bola Mongondo atau Gamibem. Torang boleh berjalan sama-sama. Bersaksi sama-sama. Berkumpul sama-sama. Dan melayani sama-sama. Semua karena torang satu sinode. Nah sebagai satu Gamibem, torang punya hak kewajiban dan tanggung jawab yang sama. Meskipun torang punya latar belakang yang nyandak sama. Itu semua lantaran torang punya keyakinan yang sama bahwa torang punya Tuhan yang betul-betul sayang pa torang dan so kasih selamat pa torang. Sama dengan kesaksian dalam Yohanes 3 ayat 16 ada bilang begini. Soalnya Tuhan Allah sayang sekali nih dunia. Sampai dia serahkan tuh dia pe anak satu-satunya. Supaya setiap orang yang percaya pada dia nyandak mau binasa. Mar mau dapat hidup kekal. Nah bayangkan saja bagaimana seorang penguasa dunia ini boleh mau merendahkan diri. Jadi sama dengan orang manusia. Kong orang-orang waktu itu masih lagi ada baking suka pada dia sampai dia menderita. Dia mati di kayu salib. Mar akhirnya dia kasih tunjung DP kuasa, kasih kalah tu maut, dia bangkit dan menang, kasih ancur semua itu dosa di dunia ini. So itu Rasul Paulus menyesal sekali, kenapa tuh orang Kristen yang ada di Efesus mau baku tunjung pandai dan baku kasih salah dari kelompok yang satu dan kelompok yang lain. Nah waktu itu ada 2 kelompok yang suka menonjolkan diri. Yaitu orang Kristen Yahudi dan orang Kristen non-Yahudi.
Nah, orang Kristen Yahudi bilang orang Kristen non Yahudi adalah golongan kaum yang nyanak dapat bagian dalam usaha penyelamatan dari Allah yang dilakukan oleh Yesus Kristus melalui DP anak satu-satunya. Kong dorang nyanak punya hak mau terima Allah pe janji. Kenapa begitu? Lantaran dorang kata nyandak betul-betul mau lakukan tuh hukum Taurat yang ada tuntut pada orang sama dengan contoh itu sunat. Dorang nyanak baking. Nah, karena itu orang Yahudi anggap dorang tuh paling betul. Dari dorang jaga baking itu tuntutan-tuntutan hukum Taurat pada orang waktu itu. Nah, kondisi ini, situasi ini bukan cuma mau baking rusak itu persekutuan. Malah itu soalnya sesuai dengan prinsip iman orang percaya. Jadi Paulus baking ini surat kong kasih pa jemaat Efesus, terutama mau kasih ingat pada dua kelompok besar ini tentang dorang pe status yang sebenarnya baik dalam hubungan dengan sesama manusia maupun dalam hubungan dengan Tuhan. Paulus bilang, dorang baik orang-orang Yahudi maupun non-Yahudi bahwa dorang semua sama. Dulu orang-orang yang nyandak kenal Pak Kristus, nyandak dapat bagian dalam perjanjian Allah dan tidak ada pengharapan dan jauh dari Allah. Pada waktu Tuhan Yesus hadir, dorang yang jauh so jadi dekat. Kristus sang Raja Damai so persatukan itu dua belah pihak yang saling bertentangan. Kau dia so kasih ancor itu dinding pembatas. Yaitu kasih batal itu hukum Taurat yang so kasih pisah itu Yahudi dan orang bukan Yahudi. Kau dia ciptakan itu satu umat yang baru. Semua dia bikin satu. Kau dia kasih damai itu etnis Yahudi dengan etnis non Yahudi. Soalnya ada tuh pendatang dengan orang asing. Semua jadi satu warga, keluarga Allah yang ada kasih berdiri atas dasar para rasul dan para nabi. Kong Yesus Kristus DP batu penjuru yang ada bangun akang for Allah petampa kediaman. Saudara-saudaraku yang ada badengar ini berita, kedatangan Yesus yang membongkar baking ancor itu tembok pemisah, bukan berarti mau kasih hilang itu perbedaan, kong semua mau jadi sama. Sekali lagi, bukan. Bayangkan Jo kalau semua torang so sama muka. Bagaimana Jo torang so satu jenis kelamin. Semua so laki-laki atau semua so perempuan. Nggak mungkin toh. Nah, Tuhan pemaksud supaya itu berbagai-bagai perbedaan patorang manusia bukan mau bikin orang jadi sombong, merasa diri paling betul, kong lebih beriman, merasa Tuhan lebih sayang patorang dan Tuhan berkati patorang karena torang rajin bakasnya persepuluhan, rajin beribadah dan lain-lain. Semua itu perbedaan yang ada pada orang manusia dan semua yang Tuhan ada ciptakan tidak dapat orang hindari. Karena itulah yang indah dari kekayaan Tuhan penciptaan. Tuhan Allah sayang pada orang semua. Karena itu dia utus itu DP anak yang tunggal datang ke dunia ini. Dia so rela menderita, mati di kayu salib, kong bangkit for orang semua. Lantaran itu, dalam Yesus semua perbedaan-perbedaan itu mau dapat tanpa dengan hak yang sama. Yesus so kasih damai dengan semua orang. Dia so bangun ulang itu hubungan yang rusak antara manusia dengan Allah. Itu manusia yang dahulunya tabaku pisah lantaran dosa, so jadi sama di pandangan Allah, di mata Allah. Sekarang, torang so jadi anak-anak yang Tuhan Yesus sayangi. Rasa sayang dan pengampunan dari Tuhan nyandak pandang bulu pada orang semua. Karena torang semua menjadi alamat pengampunannya. Jadi dengan sendirinya, soalnya ndak ada alasan pada orang mau tunjung beda dengan orang-orang lain.
atau mau dapat tanpa sendiri kong lebih dari orang lain. Nah sekarang sebagai gemibem, torang semua satu keluarga Allah. Sebagai orang-orang kudus. So jadi Allah petanpa kediaman. Walaupun torang berasal dari tanpa budaya, etnis, status sosial yang baku-baku beda. Mari torang jaga, torang rawat. Itu keutuhan, kebersamaan, dan kesatuan sebagai keluarga Allah. Kong torang terus bangun itu relasi atau hubungan yang bagus dengan orang lain. Supaya torang tetap menjadi alat kesaksian bagi lingkungan di mana saja torang berada. Mari torang terus merawat hubungan yang baik dengan torang pe Tuhan Allah. Dengan cara selalu rajin berdoa, rajin baca Alkitab, dan selalu berusaha untuk tetap mau ikut Tuhan pe mau, bukan torang pe mau. Tuhan pasti sayang pada orang semua. Amin. Mari torang berdoa. Tuhan Yesus, torang sangat bersyukur soalnya Tuhan ada kasih kesempatan patorang hari ini untuk lagi belajar dari firman Tuhan.
Kami tahu Tuhan, kami banyak salah dan dosa di hadapan Tuhan. Karena itu, saat ini kami memohon kepadamu Tuhan, kasih mampu akang patorang, supaya torang betul-betul belajar dari Tuhan pe firman, kong kasih inga akang patorang, bahwa torang semua sama, nyanda beda dengan orang lain. Apalagi torang hidup sebagai persekutuan gereja Masehi Injili di Bola Mongondo yang ada di 4 kabupaten 1 kota ini, yang Tuhan Yesus ada kasih satu di Gemibom ini. Mampukan torang semua Tuhan untuk baku-baku hormat, baku-baku sayang, nyanda pandang enteng satu dengan yang lain. Torang yang ada di Mongondo Utara, di selatan, di timur, di tengah, bahkan di kota Mobagu, semua torang baku-baku kasih inga baku sayang, dan torang semua tahu bahwa torang pe tujuan adalah untuk melayani pa torang pe Tuhan yang so mati dan bangkit for torang semua. Terima kasih Tuhan Yesus, melalui firman-Mu yang telah diperdengarkan lewat program Baku Kasih Kuat Iman. Torang terus memohon kiranya Tuhan akan memberkati torang yang setia Pak Tuhan, yang sempat dengar saat ini ataupun kapan torang boleh ada waktu mau dengar di program ini. Tuhan kasih semangat Pak torang untuk nyandak mau lupa Tuhan pe ajaran, dan nyandak mau lupa torang pe tanggung jawab untuk terus menyampaikan, mengingatkan kabar baik ini kepada semua orang. Terima kasih Tuhan Yesus, ini permohonan kami, ini rasa syukur kami. Kami sampaikan hanya kepada Tuhan Yesus yang terus menyayangi dan terus sayang patorang sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Terimalah berkat Tuhan. Kasih sukacita dan damai sejahtera dari torang pe Tuhan akan terus sama-sama patorang sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Nah, Bapak Ibu, saudara-saudara, para pendengar program Baku Kasih Kuat Iman, inilah acara kita hari ini atau firman Tuhan hari ini. Tuhan Yesus kiranya akan terus berkati patorang semua sekarang sampai selama-lamanya. Demikian. Shalom.